Sabbataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sukho buddhānaṃ uppādo sukhā saddhammadesanā sukhā saṅghassa sāmaggī samaggānaṃ tapo sukho. Khattiyo seṭṭho janetasmiṃ ye gottapaṭisārino vijjācaraṇasampanno so seṭṭho devamānuse divaṃ tapati ādicco rattimābhāti candimā sannaddho khattiyo tapati jhāyī tapati brāhmaṇo atha sabbamahorattaṃ buddho tejasā ārogyaparamā lābhā santuṭṭhi paramaṃ dhanaṃ vissāsaparamā ñāti nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. จบ ญาติโยมท่านสาธุชน ก็ได้ทำน้ำมนต์ ได้เจริญพุทธมนต์ออนไลน์ ฝากไปหื้อแก่พ่อแม่พี่น้อง ถึงบ้านถึงจอง เคหสถานบ้านช่อง เมื่อรับแล้วก็เอาเป็นน้ำทิพย์ น้ำจันทน์ น้ำมนต์ ประพรมบ้านจอง แล้วก็ดื่มเด้อญาติโยมศรัทธา ท่านสาธุชน ก็ได้ทำน้ำมนต์ ได้เจริญพุทธมนต์ออนไลน์ ฝากไปหื้อแก่พ่อแม่พี่น้อง ถึงบ้านถึงจอง เคหสถานบ้านช่อง เมื่อรับแล้วก็เอาเป็นน้ำทิพย์ น้ำจันทน์ น้ำมนต์ ประพรมบ้านจอง แล้วก็ดื่มเด้อญาติโยมศรัทธา